So, ich hoff, wir fahren in die richtige Richtung. Ja, und es gibt im Moment nicht allzu viel zu erzählen. Wir sind, oh, da ist vielleicht hell. Wir sind in der Wüste unterwegs zu El Diablo, oder wie das geheißen hat. Ja, können uns zwischendrin die Gegend ein bissel anschauen. Da ist ein Staudamm. Halt, Moment einmal. Wo fahren wir denn wieder hin? Ganz verkehrt alles. Ach, da sind wir schon. Ach so, das ist eine Geisterstadt. Aber da vorne haben wir ein paar Autos, also sind wir nicht ganz so allein da. Und wir haben keine Westen dabei, das ist natürlich wieder ganz schlecht. Und ich seh gar nix rumliegen. Okay, dann werden wir mal da hingehen und schauen, was uns da erwartet. Gibt's so was? Auch nicht. Jesus, what took you? Toreno, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I've provided, get to that drop zone and wait for that package. Schnapp dir einen Raketenwerfer. Oh, das heißt, wir müssen wieder irgendwas abschießen. Wir müssen zum Berggipfel. Ach, das Ding hat doch gar kein Radio. Wie langweilig ist denn sowas? Dann nehmen wir wieder das da. Denn wir wollen schon ein bissel was hören, damit nicht alles ganz so starr ist. Und langsam bricht die Nacht herein. Ja, auf dem richtigen Weg sind wir. Da oben müsste irgendwo der Gipfel sein. Wahrscheinlich werden wir mit dem Raketenwerfer irgendwelche Hubschrauber abschießen müssen. Könnte ich mir vorstellen. So, jetzt schau ich aber erst noch da hinten, ob da irgendwas rumliegt. Ach, da ist ein Fallschirm. Nehmen wir mal mit. Geht's denn da so weit oben? Eigentlich nicht. So, Raketenwerfer haben wir 40 Schuss für den. Gut, dann werden wir mal auf das Paket warten. That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? So, da ist unsere Lieferung. Und der sollte wahrscheinlich da abwerfen. Hold up! Shit! Pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept. Can you see them? Yeah. Shoot 'em down! Protect the cargo at all costs. Ach, jetzt müssen wir den beschützen. Also dafür der Raketenwerfer. Wo sind die? Das war der erste. war der zwoate. Ach, da san noch mehrer. Was war denn das jetzt? Ach du Scheiße, jetzt hat's uns aa erwischt. Jetzt is er genau uff en Kopf gfallen. Ja, wunderbar, das dan mer natürlich lohnen, weil mer unsere Waffen verloren haben. Na, das war ja wieder a wunderbarer Einsatz. Halt. Roger. Ja, das könne mer überspringen. Also gleich nochmal nach El Diablo. Ja, ich hab's ja schon erwähnt, es werden auf jeden Fall noch einige unangenehme Aufgaben auf uns warten und das is eine davon. Und es wird wieder a bissel dauern, bis mer die geschafft haben. Aber wer's kennt, der kann ja das irgendwie, der weiß das. Könne mer den? Ja, war dazu schön gewesen. Hätt ich gemeint, wir können da irgendwie abkürzen, aber so leicht wird es doch nicht. Ja, Moment einmal. Halt, nein, wir fahren schon in die richtige Richtung. Jetzt war ich grad abgelenkt mit dem Ding da. Mit unserer Markierung. Die hab ich jetzt grad weg da. Wir müssen ja zu dem gelben Dreieck. Oh, das war, glaub ich, nicht so gut. Das, glaub ich, war jetzt weniger gut. Jetzt sind wir irgendwo da herunten. Ja, wie kommen wir denn jetzt wieder auf? Ja, das war ja wieder wunderbar gemacht. Vor lauter Erzählen war ich wieder unachtsam. Und jetzt sind wir da runtergefallen. Ach, da schau her. Ein Hubschrauber. Das ist natürlich wunderbar. So, da muss ich nur herausfinden, wie das geht mit dem Hubschrauber. So geht es. Ja, dann fliegen wir eben um. Geht ja genauso. Da haben wir ja nochmal Glück im Unglück gehabt. Hätt ich gemeint, wir müssen da einen riesen Bogen rennen. Aber gut, dann machen wir's eben so. Ja, und so schnell kann das gehen. So, da eine wieder. Jesus, what took you? Toreno, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I've provided, get to that drop zone and wait for that package. Ja, das haben wir grad nicht überspringen können. So, nehmen wir das Moped. Mal schauen, ob's beim zweiten Versuch besser hihaut. Wahrscheinlich nicht. So wie ich mich kenn. Oho. Grad schon wieder fast schief gegangen. Können wir das überspringen? Nicht. That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Also wie gesagt, den müssen wir beschützen, weil der das Paket abwirft. Das könnt er aber eigentlich gleich auch abwerfen, tut er aber nicht. Hold up! Shit! Pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept. Can you see them? Yeah. Shoot 'em down! Protect the cargo at all costs. Ja, den müssen wir beschützen. Und schauen, dass uns nicht wieder einer auf den Kopf fällt. Ja. So, wunderbar. Zwei Sterne haben wir auch schon. Da ist der nächste. Wo ist er denn jetzt hin? Hä? Ach, da hinten ist er. Also, das haut natürlich nicht hin. Es ist natürlich furchtbar blöd, die Dinger zu treffen. Und der andere ist jetzt auch gleich hin. Und es kommt noch einer. Das schaffen wir nicht. Unmöglich. Ja, fehlgeschlagen natürlich. Ja, es ist furchtbar beschissen, die zu treffen. Weil wir einfach nicht treffen. Also treffen schon, aber nicht sofort, weil die sich dauernd bewegen. Ja, was machen wir jetzt? Dürfen wir's wieder von vorn spielen? Ja. Das, glaub ich, wird das heißen. Also das müssen wir wieder lohnen. Hilft nicht. Und nochmal. Wunderbar. Auf jeden Fall eine von meinen Lieblingsmissionen. So, jetzt können wir natürlich wieder da hinten sausen. Ist ja doch immer ein Stückel zum Fahren. Und dann schaffen wir's ja doch wieder nicht. Ja, das Blöde ist, weil der Raketenwerfer einfach kein Ding hat, also automatische Zielding da. Also so wärmesuchende Raketen. Ja, ich hoff, es klappt jetzt beim dritten Mal. Weil ich möcht jetzt ungern offline machen. Wenn, dann soll man schon das in der Aufnahme schaffen. Aber das kann ich natürlich jetzt nicht garantieren. Weil sonst dauert das jetzt zu lang und zieht sich ewig dahin. Und das wollen wir ja auch nicht. Weil ich glaub, wenn das eine Folge lang geht, dass wir nur die Mission machen, dann wird das irgendwie auch langweilig. Jesus, what took you? Toreno, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I've provided, get to that drop zone, and Wait for that package. So, und wir fahren natürlich wieder mit dem Moped, weil es mit dem schneller geht. Halt. Und wir müssen jetzt einfach mal richtig draufhalten. Und im Grunde muss ma gleich jeder Schuss sitzen, ansonsten schaffen ma's nicht. That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Hold up! Shit! Pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept. Can you see them? Yeah. Shoot 'em down! Protect the cargo at all costs. Ja, da sagt er, es kommen zwei Hubschrauber. Es kommen aber in Wirklichkeit mehrere. Das triff ich natürlich wieder nicht. Das waren die ersten zwei. Das haut auch wunderbar hin. Wo ist der andere? So, ich brauch Energie, unbedingt. Hab ich getroffen? Ja. Und was ist mit dem Packel? Ach, das wirft er da oben.